Cześć, witajcie w mojej kuchni. Zapraszam Was dzisiaj na francuski deser w bardzo prostym wydaniu, dlatego że jest to mus czekoladowy. Mus, czyli właśnie taka konsystencja deseru, który jest delikatnie napowietrzony, ale nie jest stężały, bo nie ma tu galaretki. To tylko kilka prostych składników. Pyszna, gorzka czekolada, do tego kremowa śmietanka, żółtka jajek i oczywiście też odrobina cukru i wanilii dla dodatkowego smaku. W podstawowej wersji, już bez żadnych dekoracji, można go podawać na ciepło zaraz po przygotowaniu, chociaż powinien być delikatnie ostudzony. Bez dodatkowych już kombinacji, chociaż oczywiście Wy możecie w domu zaszaleć i taki mus czekoladowy jeszcze udekorować jakimiś owocami, bitą śmietaną, może zetrzeć tu troszeczkę gorzkiej czekolady, ale w najprostszej formie to właśnie w ten sposób można go podać. Gorąco Wam polecam, przygotujcie, bo jest to szybki i prosty przepis. Można go wykorzystać, jeśli jesteście początkujący, na przykład na romantyczną, walentynkową kolację, a właściwie na deser, na pierwszy deser po takiej kolacji. Dajcie mi znać, jak Wam się udał i czy lubicie tego typu desery. A po więcej przepisów zapraszam serdecznie na pozytywnakuchnia.pl. Przygotowanie musu czekoladowego to kilka prostych kroków, ważne tylko, żebyście nie przywalili śmietanki. Od czego trzeba zacząć? Ja już tutaj roztapiam sobie w kąpieli wodnej czekoladę, a w czasie, kiedy czekolada się rozpuszcza, wymieszam sobie 2 żółtka razem z 2 łyżkami cukru. Trzeba je rozkłócić i zamieszać tak, żeby cukier trochę się rozpuścił. Z tej szklanki muszę teraz odlać 1/3 szklanki śmietanki i tę śmietankę podgrzać. Pozostała śmietanka wędruje do lodówki, bo trzeba ją schłodzić, a potem będę ją uwijała. I to, co trzeba zrobić teraz? Dodać połowę tej śmietanki, która oczywiście nie może być zagotowana, tylko po prostu podgrzana na średnim ogniu. I jeszcze raz zamieszać całość, tak żeby składniki się połączyły. To wędruje teraz do garnka z pozostałą śmietanką. Teraz przez około 2-3 minuty na takim mniejszym ogniu, mniej więcej na połowie pomiędzy najmniejszym a średnim płomieniem na tym małym palniku, trzeba podgrzewać całą tą masę do momentu, aż zacznie delikatnie przylepiać się do łyżki. Oczywiście nie wolno tego absolutnie zagotować, bo żółtka nie mogą się ściąć. Czekolada jest roztopiona nadal ciepła. Ja jeszcze ją tak szybko rozmieszam, żeby zlikwidować ewentualne grudki, które mogłyby się w niej pojawić. I taką czekoladę teraz dodaję do tej masy żółtkowej. I całość trzeba wymieszać oczywiście też tak dokładnie i intensywnie, żeby grudek nie było. A kiedy to sobie przestygnie, to będzie można jeszcze dodać ubitą pozostałą śmietanę. To do zeskrobania z łyżki. Gęsta konsystencja, taka już troszeczkę napowietrzona, ale to jeszcze nie jest to. Niech teraz przestudzi się i za chwilkę będę mogła ubijać śmietanę. To teraz jeszcze tylko ubijanie śmietany na sztywno. Śmietankę mam ubitą na sztywno. To teraz jeszcze tylko trzeba dodać ją do tego przestudzonego, ale dosłownie delikatnie przestudzonego musu razem z ekstraktem waniliowym. Najpierw połowę śmietanki. Dobrze rozprowadzić, żeby nie było grudek, a potem resztę. Pięknie ubita. 1 łyżka ekstraktu. I delikatnie trzeba zamieszać, podobnie jak delikatnie trzeba mieszać pianę z białek, kiedy dodaje się ją do ciasta biszkoptowego, tak żeby się dokładnie wszystko rozprowadziło. I druga połowa śmietanki. I taką właśnie konsystencję powinien mieć mus, czyli odrobinę lejącą, odrobinę gęstą. Widać, że jest to konsystencja taka napowietrzona właściwie, nie jest piankowata, taka jak na przykład surowe ciasto na biszkopt, ale napowietrzona jest. Co tu dużo mówić, trzeba teraz po prostu podzielić na 4 porcje. Można jeszcze udekorować dodatkowo bitą śmietaną, bo można było z tej śmietany troszeczkę jej zostawić, a można ubić osobno. Można dodać jeszcze jakieś owoce.
A dla tego, kto mus przygotował, jest zawsze na sam koniec bonus. To ja jeszcze tylko jako dekorację dodam skromnie listki świeżej mięty. A Wy możecie zaszaleć ze świeżymi owocami, z bitą śmietaną, z kawałkami gorzkiej czekolady utartej na tarce o grubych oczkach. Dajcie mi znać, jak Wam wyszło. Możecie też u mnie na blogu, w komentarzach wrzucić zdjęcia. I dzięki Wam serdecznie za uwagę. Oto mój mus czekoladowy. Do zobaczenia w kolejnych filmach.